Les fantômes du Nautilien 69. Deux jeunes spectres, Jean-Jacques et Georges, montèrent un soir dans un bus hors d'âge, le Nautilien, ligne 69, sortant du cimetière aux tombants neufs. Des œillets roses, symboles tendres, voulaient-ils aux invalides rendre, sous le dôme d'or, près des murs austères, où dorment soldats et rêves de guerre. Leur navigant en main, ils prirent place, parmi des sièges où nul ne s'entasse, sauf pigeons fantômes et faucons errants, oiseaux d'un ailleurs, vent murmurant. Georges, branché au wifi voisin, chanta avec hardi cœur parisien, tandis que Jean-Jacques, d'un geste osé, fit de son manteau un sac stylé. Une robe tubulaire il forma, à la mode des génies, sans falbala. Georges, lui, troqua tricorne et guêtre, pour un cuirassier, fier et être. À chemin vert, deux ombres bizarres, Valgeste et Lézy, aux airs barbares, quittèrent le bus, l'un vers le bois, l'autre au Luxembourg, libre de choix. Puis au Rodin, sous une cariatide, les spectres s'unirent, l'âme intrépide, un baiser volé, doux et sincère. Qu'y a-t-il de mal à cet éphémère? Quai Voltaire, Bosquet, lieu oublié, ours dansant ou homards chevauchés, ils les laissèrent aux ombres du vent, leur voyage filait, hors du temps. Enfin, par la fenêtre ouverte, ils s'envolèrent, l'âme alerte, vers Saint-Pierre du Gros Caillou, chef dur, mur blanc, repos doux. Sous la lumière d'un toisio, deux fantômes rêvent, loin du chaos. Et encore, deux âmes flottantes, ombres légères, montant à bord d'un bus nocturne, éphémère. Jean-Jacques, manteau en robe transformée, Georges Eugène, cuirassier d'un temps figé. Ils traversent Paris, ville de mystère, sous les néons et les étoiles éphémères. À chemin vert, des esprits s'égarent, vers jardins et bois où l'étrange s'égare. Près des cariatides tombés en silence, un baiser vole, défiant la prudence. Spectres amoureux dans la nuit éclatante, leur voyage finit sous une lumière apaisante. Tandis, Chantal et le magicien de Châteauroux sous un ciel de pluie, tôt le matin, Chantal aigle, aux pas incertains, serpenter les ruelles étroites, de Châteauroux, ville aux mille exploits. Du quartier des marins revenus, son talisman, pierre ingénue, elle allait au café à Colombage, face au château Raoul, sage et sage. Là, Ergutersloh, l'enchanteur teuton, brigadier au flair de Napoléon, l'attendait, rêvante, viande rude, quand elle aimait les œufs, plus prude. Sous un noyer noir, près de l'Indre, une bouteille brillait, vin tendre, des runes dans le verre gravé, secret d'un passé murmuré. Un cabernet franc pour Montpacté. Clamavonguette, décidé, quand un bulldog, poudré de suie, surgit d'un four, farce éblouie. Couvert de potage, Saint-Germain, il fila, laissant le rire humain. L'homme suffit, dit Chantal douce, refusant le vin, âne qui s'apaise et souce. Un jukebox rétro jouait l'été, Padrégin chantait dans l'air, des gouttes dansaient, elle but, son trisnoc calmé, esprit dru. Sous les toits de bois, près du château, deux amis rêvaient, hors des flots. Chantal et l'Indre. Chantal marche sous la pluie naissante, avec son talisman, pierre vibrante. Elles croiseront ghetto, café ancien, pâté de Pâques et herbe dans leurs mains. Le bulldog surgit du chaudron fumant, suie et potage sur son pelage troublant. La musique s'élève, rhume dans le verre, l'eau étanche s'assoive sous l'air éthéré. Entre château et rivière qui serpente, Chantal rêve d'un monde qui enchante. Sous les noyers noirs et les gouttes légères, elle danse avec le temps et ses mystères.